Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid 24. märtsil. Tallinn otsustas ise astuda samme esimese haiguspäeva hüvitamiseks. Mida teha, et rasketel aegadel mitte mõistust kaotada? Tallinn seab auahned roheeesmärgid. Need ja teised teemad on kohe teie ees. Et keegi praegustes oludes haigena tööle ei kipuks, hakkab linn alates homsest maksma haigeks või karantiini jäänud linnaelanikele hüvitist esimese haiguslehe päeva eest. Me saame aru, et mõned inimesed sotsiaalmajanduslikel põhjustel seda ikkagi teevad, sellepärast, et kardavad kaotada osa sissetulekust. Tallinn on seadnud eesmärgi saada kliimaneutraalseks aastaks 2050. Aastaks 2030 loodetakse jõuda vaheeesmärgini, milleks on 40% ulatuses kasvuhoonegaaside vähenemine. Me räägime tulevikust, mida me soovime enda lastele. See peab olema reaalne. Tallinna tänavatel algasid kevadised tänavapuhastustööd, millega loodetakse lõplikult valmis saada enne maigu keskpaika. Inimesed on juba ka pöördunud meie poole, et millal saavad jalgratta teed korda, et tahaks rulluiskudega sõita, kui kelle siljuti võis päris uiskudega sõita. Madalama sissetulekuga töötajad, kes ei saa teha tööd distantsilt, ei taha ka tihti väga kergekäeliselt haiguslehte võtma hakata. Selle vältimiseks saatis Tallinn valitsusel ettepaneku hakata hüvitama ka haigestunute esimest haiguspäeva, kuid vastus sellele ei tulnud. Riigikogule varasemalt sarnase ettepaneku teinud Indrek Saar arvas, et tänases kriitilises olukorras on selline närutamine lausa pahatahtlik. Nüüd otsustas Tallinna linn ise hakata linlastele esimest haiguspäeva hüvitama. Kui Tallinna linna elanik jääb haigeks või karantiini, siis alates homsest hüvitab linn ka tema esimese haiguspäeva. Seda selleks, et praegusel ajal, kus viirus levib suuresti just töökollektiivides, ei läheks keegi haigussümptomitega tööle. Me saame aru, et mõned inimesed sotsiaalmajanduslikel põhjustel seda ikkagi teevad, sellepärast, et kardavad kaotada osad sissetulekust või siis kardavad tööandja, siis mitte positiivset suhtumist. Keskmine haigekassa poolt Tallinna elanikele makstav haigushüvitise päevamäär on 26,7 eurot. Tallinn hakkab esimese haiguspäeva eest maksma 30 euro suurust toetust. Kui palju teil on juhtunud seda, et olete jäänud haigeks ja olete pidanud tööl edasi käima? Ma 30 aastat haigalt. Ma üldiselt ei käi haigena tööl, aga on olnud küll, jah. Aga mida te arvate sellest, kui esimene haiguspäev saaks ka hüvitatud? No loomulikult oleks see tore. See näitab seda, kuidas riik armastab oma alamaid, ütleme, kes hoiavad üleval seda kogu seda nende seda süsteemi siin. No kindlasti oleks lihtsam koju jääda väga paljudel inimestel, jah. Meil on päris palju majanduslikus raskuses olevaid inimesi, kes tõesti loevad iga eurot oma rahakotis, et siis on see väga tänuväärne otsus ja haavatavad on tegelikult need inimeste gruppid, kes haigestuvadki tihti. Esimese haiguspäeva hüvitamise meede hakkab kehtima alates homsest, kuid taotleda saab seda hakata alates 15. aprillist tagasi ulatuvalt. Prognoosi kohaselt läheb see linnale maksma 750 000 eurot kuus. Tänavapuhastusaktsiaseltsi meeskonnal käib usin töö 24/7. Talv oli karm ning see on toonud kaasa kevadesse hulgaliselt prahti, mida nüüd teedelt ja tänavatelt puhastama asutaksegi. Tallinnas alustati sel nädalal kevadiste tänavapuhastustöödega. Eelisjärjekorras saavad puhtaks tehtud kergliiklusteed ning seejärel asutakse puhastama autoteesid. Inimesed on juba ka pöördunud meie poole, et millal saavad jalgratta teed korda, et tahaks rulluiskudega sõita, kui kelle siljuti võis päris uiskudega sõita. Üldiselt me oleme niimoodi teinud, et kui me alustame seda kevadpuhastust, siis me kuu aja jooksul teeme kõik linnatänavad vähemalt ühe korra
käime üle selle aja jooksul. Kuna talv oli lumerohke, on jäänud teedele ja tänavatele ka rohkelt killustiku puru. Seesama killustik läheb utiliseerimisse ning peale seda kasutatakse seda täitematerjalina teede ehituses või remondis. Tänavapuhastuse andmetel võib lume sulades tänavatelt endiselt leida ka hulganisti suitsukonisid ning palju muud klassikalist prahti. Erilist prügi me siiski ei leia, et kuna suur osa tööst käib ikka masinatega, et selge see, et on olmeprahti, pudeleid, junne, kõike võimalik asju, aga ei midagi erilist. Varandust ei ole. Kevadele omaselt ei saa tolmupilvedest mööda vaadata ka selle aastal, kuid üldkokkuvõttes võib pidada Tallinna õhku siiski puhtaks. Ja paratamatult see töö tekitab ise tolmu ja ega see linn enne ju tolmust vabaks ei saa, kui kõik aadressid on puhtaks tehtud ja ka muru on tärganud. Aga muidugi ma siin hoiatan, et ega väga inimestel rõõmustada ei tasu, sest et järgmisel nädalal veel lubab öö külmasid ja ka vihmaga päeval vihma öösel öö külmasid. Nii et jah, kui me koristame need ära, siis inimene peab ka ise ettevaatlik olema, et väike vastutus peab endal ka olema, et ega me ei saa kohe tulla uuesti kive maha siis jälle puistama, eks ole. Et nii see töö käib. Linn plaanib kõik tänavad puhtaks saada enne maikuu keskpaika, kuid see sõltub suuresti just ilmastikuoludest. Suured ülelinnalised puhastustalgud aprillis jäävad selle aastal pandeemia tõttu, aga tõenäoliselt ära. Esmaspäevast lähevad mitmed väiksemad lõigud Põhja-Tallinnas remonti. Uuendatakse tänavate asfaltkate, kulunud äärekivid vahetatakse välja ja kaevupäised tehakse korda. Tööde seas on ka puudehoolduslõikus. Esimeses järgus lähevad remonti Sirbi ja Madala tänava lõigud. Tööde tähtaeg on tänava augustis. Remondile kulub üle 320 000 euro. Tallinn tegi koos teiste Euroopa linnadega täna kell üks päeval vaikuse minuti, et mälestada aasta tagasi alanud koronapandeemia ohvreid. See oli sümboolne järelemõtlemishetk, et mälestada lahkunud ja austada pandeemia tagajärgede all kannatajaid. Vaikuse minut toimus ajale kohaselt virtuaalselt. Euroopa vaikuse minuti algataja ja toetaja on linnade võrgustik Eurocities, kuhu kuulub ka Tallinn. Psühholoogide sõnul on koronapandeemia mõju inimeste vaimsele tervisele tuntav ka aastate pärast. Vaimseid häireid tekitavad lähedaste rasked haigused või surm, suur tööpuudus ning ka piirangutest tingitud üksildustunne. Tallinnas on mitmeid kohti, kust abi saada. Erinevate uuringute põhjal on viiruse kriis suurendanud inimeste hulka, kes tunnevad rohkem pinget ja stressi. Majanduslik ebastabiilsus, hirm viirusesse nakatumise eest ning piirangud tavapärasele elule on inimeste vaimsele tervisele löögi andnud. Kuid kuidas saada aru, et endal või lähedasel oleks abi vaja? Inimesel võib olla keeruline näiteks magama jääda või siis tunneb, et ta kuidagi ärritub väga kergesti, kiiresti. Tuju on väga niimoodi alanenud, muutunud, kurvaks läinud, et kuidagi seda tegutsemistahet on väga väheks jäänud. Aga põhiliselt kuidagi tavaliselt hakkab ikkagi enese tunned segama. Tallinna linnas saab hetkel murega pöörduda tasuta Tallinna perekeskusesse ja vaimse tervise keskusesse, kuid vaimse tervist toetavaid teenuseid soovitakse veelgi laiendada. Kindlasti on see aasta näidanud, et neid teenuseid on rohkem vaja ja sellega me praegu ka tegeleme, et pakkuda rohkem võimalusi, sest praegu on kahjuks ka oote järjekorrad pikad, kuna korona aasta on paljudele inimestele väga raske olnud. Peamised mured, millega psühholoogid ja nõustajad viimasel ajal tegelevad, on läbipõlemine, ärevus ja depressioon. Enda aitamist saab mõne nipiga alustada ka ise. Ise saab ühtkoma teist ära teha, et saab kasutada neid nii-öelda vaimse tervise vitamiine. Ehk siis üle vaadata, et kuidas on unerežiim, kas saab selle juures midagi parandada, kas saab liikumist lisada oma päevakava juurde, et näiteks 150 minutit nädalas võiks juba olla. Kuidas on toitumisega? Kindlasti võiks suhete hoidmisele väga palju tähelepanu pöörata, isegi kui kokku ei saa. Oluline on hoida meeldivaid emotsioone oma elus. Aidata võib ka lähedastega rääkimine. Kuid kui tegu on juba pikemaajalise meeleolulanguse ning tegutsemistahte puudumisega, tuleks pöörduda spetsialisti poole. Kriitilist abi saab eluliini numbrilt, kuid pöörduda võib ka perearsti, perekeskuse, vaimse tervise keskuse või peaasi.ee nõustajate poole.
Täpselt nii nagu eelmine valitsus seadis riigi sihiks aastal 2025 kliimaneutraalsuse, nii on sama eesmärgi seadnud ka Tallinn. Siin kohal on kõige olulisemad kolm suurt valdkonda, hoonestus, transpordisektor ja energeetika. Kliimaneutraalsus Tallinnas plaanitakse saavutada aastaks 2050 tehes seda majandust ja linna keskkonda mitmekesistaval uuenduslikul ja majanduslikult arukal moel. Eelkõige tuleb alustada sellest, et meie rohetulevik ei ole mingi projekt. See on süsteemne tegevus ja me peame arvestama sellega, et eesmärgi saab saavutada ainult juhul, kui meil kõigil, mitte ainult avalikul sektoril, vaid ka erasektoril, aga ka igal inimesel tekib aru saa, miks see on vajalik ja miks see on tähtis. Linnapea sõnul tuleb luua erinevate valdkondade vahel sünergia, kuna kõik on oma vahel seotud nii linnaplaneerimine kui transport, aga ka energeetika. Erinevates valdkonnades me juba realiseerime vajalike tegevusi, kas on jalgratta teede võrgustik, uued rohelist objektid, Tondirava park, Putukaväil, teised pargid, kliimaneutraalne ühistransport. Lisaks on läbiv teema ruumiline planeerimine ja maakasutus, kuidas kavandada elamualasid nende sidumine ühistranspordi ja kergliiklusteedega, mil määral kavandame haljastust. Kui nüüd võtta need, kõik need suured sambad, et energeetika, hoonete energiatõhusus, transpordiliigid ja bioloogiline mitmekesisus ja prügimajandus ja ringmajandus, siis võti on tegelikult hoonete rekonstrueerimises ja autostumise vähendamises, ühistranspordi suurendamises ja kergliikluse suurendamises ja jalgsikäimise suurendamises. Kõige suurem võit kasvuhoonegaasidele tuleb sealt. Inimeste mõtteviisi muutus ja autoga liikumisest loobumine tuleb väga pika aja jooksul ja seda soodustab kergliiklusvõrgustiku välja ehitamine, ühistranspordi marsruutide uuendamine ja kiire ühenduse loomine linna ja naabervaldade vahel. Kui reaalne see on jäänud, on 29 aastat? Me räägime tulevikust, mida me soovime enda lastele. See peab olema reaalne. Ilm on veel mõõdukalt jahe, aga nädala lõpus jõuab soojakraad juba kahekohaliseks tõusta. Neljapäeva öösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on +2 kuni +3 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Aegajalt võib veidi vihma sadada, pärast lõunal pilvisus järkjärgult kõreneb. Õhu sooja on 7 kuni 9 kraadi. Reedeöösel on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Sajab vähest vihma. Õhutemperatuur on +5 kuni +8 kraadi. Laupäeva öösel on pilves selgimistega ilm. Võib veidi vihma sadada. Õhutemperatuur on 0 kuni 2 soojakraadini. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm. Võib veidi vihma sadada. Õhusooja on aga 9 kuni 11 kraadi. Pealinna olulisemad teemad ongi nähtud. Tallinna uudised on taas teie ees homme õhtul kell 18:45. Ilusat õhtut ja hoidke enda tervist!